Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Москваын йылпумъяськизы Удмурт Элькунлэн арезлы сӥзем ужрадъёс. Берпуметӥез ортчиз шоркарысь Христос Утисьлэн храмысьтыз соборной залын. Выль ферма усьтӥськиз Вавож ёросысь Выль Бия гуртын. Татысь «Колос» эштос элькунамы одӥгез азьветлӥсез луэ. Ужзэс вылӥ дунъяз туннэ Элькун тӧро но. Валентин Тубылов 80 арессэ пусъе. Удмуртилэсь дано адямизэ, УАССР-лэсь Вылӥ Кенешезлэсь нырысетӥ тӧрозэ, Кун Кенешын сӥлы каризы. Москваын йылпумъяськизы Удмуртилэн арезлы сӥзем ужрадъёс. Берпуметӥез ортчиз шоркарысь Христос Утисьлэн храмысьтыз собор залын. Бадӟым концерт дасязы шаерысь тужгес но устоосыз артистъёс. Нош Элькунлэн тӧроез йылпумъянъёс лэсьтӥз. Ар ӵоже шаерысьтымы делегациос трос пол вуылӥзы Москвае. Уно гинэ кусыпъёс тупатӥзы, огкылысь ужан пумысен тупанкылъёс гожтӥзы. Пумиськонъёслэн пайдазы али ик шӧдӥське ни. Тани тазьы туж шулдыр кутскиз храмысь сборной залын бадӟым концерт. Ӵапак со ик луиз Москваын Удмуртиез возьматӥсь берпуметӥез бадӟым ужрад. Ӟечкыланэн Элькун тӧролы вазиськиз Приволжск федерал округъя азьмуртлэн оскем адямиезлэн юрттӥсез. Удмуртия, важная и неотъемлемая часть большой страны, вносит значительный вклад в экономику России, находясь в авангарде по уровню развития промышленности, оборонного комплекса и сельского хозяйства. Республика многие годы сохраняет лидирующие позиции в реализации демографической политики. Ӟечкыланъёс чузъяськизы Москва думаен кивалтӥсьлэсь но. Алексей Шапошников нимысьтыз пусйиз Удмуртиен матысь тодмо луэмзэ. Концерт азьын кивалтӥсь ачиз возьматӥз Кун Кенешысь делегацилы думалэсь юртсэ, валэктӥз ужан аспӧртэмлыксэ. Нимысьтыз вераськон-кенешонлы но дыр сюриз. Пусъемын вал, шоркарын трос саклык висъяло промышленностез азинтонлы, инвесторъёсын ужанлы. Озьы ик чузъяськиз бюджетэз пӧртэм ӧръёслы люкон но. Кылсярысь, туннэ Москва бюджетысьтыз 53 процентсэ мерлыко программаослы висъя. Та пумысен Удмуртия шоркарез азьпалтэ. У нас уже к 70 процентов подходит бюджет, это вот именно социальное направление. Пока вот сложности с капитальными вложениями, если мы 4 миллиарда вкладывали, то в этом году где-то около 2 миллиардов будет. С дорогами территории у нас побольше, 4 миллиона гектаров, и вот каждому поселению надо содержать эти дороги. Пумиськонлэн йылпумъянэз — со ӵош ужан сярысь огкыл кутон. Вераны кулэ, нырысетӥез таӵе ужкагаз гожтэм дырысен вуоно арын 20 ар тырмоз. Соин таяз документын вылез но трос гинэ. Владимир Неустроевлэн верамезъя, огкылысь ужан — со нырысь ик пӧртэм юанъёсъя ог-огедлы юрттон. Сыӵе инициативаосы ми кудъёсыныз потӥськом Дума борды, правительство борды, ӵошен потӥмы ке, наверно, соос ӝоггес кутӥськозы, и со только луоз, шуом, полезно и асьме элькунмылы, и Москвалы тоже. Удмуртиез асьсэлы, оло нош выль сямен усьтэм муртъёслы юрттыны но ӵош ужаны дась луэмзэс верам адямиослы бадӟым сцена вылысен тау карон кылъёссэс вераз элькунлэн тӧроез. Мы с вами за этот год многое успели сделать. Проведена не одна встреча, их было множество. Действительно, мы поняли, что Москва принимает в объятия малые субъекты Российской Федерации. Давайте будем все вместе. Спасибо всем! Пумиськонлэн мылкыд но ужаны кужым сётэмез сярысь тросэз бадӟым ужрадэ вуэм муртъёс ӧтем куноос пусйизы. Таӵе мероприятиосын выль малпанъёс лыкто, мар лэсьтыны кулэ на вылэм. Сомында сыӵе творческой калыкъёс асьме Удмуртиын. Ваньзэсты соосты ӝутӥд ке мылкыдзэс, уже кутӥд ке, туж трос лэсьтыны луоно. Соин но, оло, кемалась тодмо кырӟанъёс но та ӝытэн выль сямен чузъяськизы. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь иворъёсын азьланьтом. Выль ферма усьтӥськиз туннэ Вавож ёросысь Выль Бия гуртын. Татысь «Колос» эштос элькунамы одӥгез азьветлӥсез луэ. Ужзэс вылӥ дунъяз туннэ Элькун тӧро но. Роман Вагинов азьланьтэ. Дышем сямъя, «Колос» эштосын котькуд ар кыӵе ке выль объект ӝуто: ферма, клуб яке магазин. Таиз фермазы укмысэтӥез ни. Одӥг-кык ар ортчыса, татысь котькуд скал шорлыдын араз 7 сюрс кило йӧл сётыны кулэ. Пуктэм ужпум гуртоосты уг кышкаты. Мон уг малпаськы ни вань, что мыным татчы инты сюроз на шуыса но. Мон пенсие потӥ ни, ужасько, ужасьме ӧз тырмы но, и вот и монэ пуктӥзы, шуод-а, мар-а. Кыӵе мылкыдъёс? Ну, мылкыды умой, ужам потэ на ай, мед быгато вал таӵе чебер фермаын ужаны. Коньдонзы «Колосын» тырме ке но, туж дуно техника но скал кыскись роботъёс татын уз луэ. Фермаын калык мед ужалоз, со ик ӟеч улыны, азинскыны коньдон поттыны мед быгатоз, шуэ татысь кивалтӥсь Владимир Красильников. Конечно, ми ферма пуктӥськом каждый ар и учкиськом, чакласьком, мегафермаос пукто, дуно, современный материал, сэндвич-панельёс, маръёс, значит. Ми турттӥськом, чтоб надёжно мед луоз. И дунтэмгес. Дунтэмгес, да. Дунтэмгес, конечно, самое главное. В общем, ми по классическому варианту, кызьы азьло пукто вал. Но гуртын шуг-секытъёс но ӧжыт ӧвӧл, валтӥсез соос пӧлын сюрес. Туэ нырысьсэ ёросъёсын 100 иськем выль сюресъёс лэсьтэмын. Со но тырмыт ӧвӧл ай, шуэ Элькун тӧро. Но матысь дыре та лыдпус кулэсмоз. Валтӥсез ужпум — 25-30 ар талэсь азьвыл пуктэм трассаосты выльдоно. Поэтому надо сейчас год-два вложиться в ремонт всех дорог, а потом начинать дальше продолжать строить. Но, естественно, конечно, мы, допустим, на перевозную дорогу, о которой говорим уже несколько лет, мы её будем включать и будем строить. Это вот те 7 километров. У нас такой участок есть в Якшур-Бодьинском районе, надо соединять Зятцами. Там тоже участок незаконченный. Таких участков около пяти-шести. Пыр-почгес сюлмаськытӥсь юанъёсты гуртоос сэрттыны-пертчыны быгатозы ни толшоре. Гуртысь вань кивалтӥсьёсты огазе люканы чектӥз ачиз тӧро Александр Соловьёв ик. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кун Кенешын парламентэ пырисьтэм партиослэн кенешсы ортчиз. Пумиськонын пӧртэм ужпумъёс эскериськизы. Кун Кенешлэн кивалтӥсьёсыз вакчияк йылпумъянъёс лэсьтӥзы Удмуртилэн Москваын ортчем арезлы. Элькунысь парламентариос сюлмаськемзэс веразы, дорамы витямонозэ вытъёсты Москвае келяно луэ шуыса. Удмуртиысь Кун Кенешлы вытъя кодексэ та ласянь воштонъёс дасяны чектэмын. Парламентэ пырисьтэм партиослэн ёзчиоссы озьы ик элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн чектосэныз тодматскизы. Вордӥськонэ соос отчы асьсэлэсь пыртыны чектэм дэмланъёссэс шараяны быгатозы. Пиналъёсты ӧм ке юрттэ, соослы асьмелэн уз лу улонмы азьланяз. Пиналъёс борды тросгес коньдон сётыны кулэ. И тросгес сётыны коньдон калык куспо ужрадъёсты, тросгес ортчытоно ужпумъёс, ог-огдэ гажаса, ог-огдэ валаса улон понна, тупаса улон понна. Туннэ Абхазиын Россилэн но Абхазилэн форумзы ортчиз. Вераськон мынӥз кык кунъёслэсь валче ужанзэс азинтон сярысь. Форум радын Удмуртилэсь но Абхазилэсь кусыпъёссэс азинтонъя матысь аръёслы чаклам ужкагаз юнматэмын. Тодады вайтомы, туэ куартолэзе шаерамы Абхазиысь делегация вуылӥз. Соку Удмуртия но Абхазия пӧртэм удысъёсъя валче ужан сярысь меморандум гожтӥзы. Озьы ик куноос Ижкарысь пӧртэм интыосы вуылӥзы. Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёсы пыриськизы. Пусйыны кулэ, миым Удмуртилэн Абхазиен вузбергатонэз 13-тӥ арын сярысь 12 процентлы будӥз но 206 сюрс долларозь вуиз. Валентин Тубылов 80 арессэ пусъе. Удмуртилэсь дано адямизэ, Эшъяськон орденлэсь кавалерзэ, УАССР-лэн Вылӥ Кенешезлэсь нырысетӥ тӧрозэ сӥлы каризы Кун Кенешлэн юртаз. Валентин Кузьмичлэн узыр но тунсыко улон сюресэз. Лэсьтӥськонъя участокысь плотниклэн ужез бордысен кутскыса, быдэс элькун кивалтон дорозь. Ӵош ужам эшъёсыз, тодмоосыз, туала кивалтӥсьёс огкылысь верало: Валентин Тубылов зэмос политик, дышетӥсь но визьнодась. Мон аслам ужам, солэсь ужзэ син йылтыса, весь тырши басьтыны аслам ужам. И югдур куке вал, даже сессиез азьланьтыны луонлык вань-а, ӧвӧл-а, кворум вань-а, ӧвӧл-а. Вот возьмаськом депутатъёс, со лыктэ и атай сямен шуэ: эн дырты, ваньмыз интыяз пуксёз, эн дырты, ваньмыз радъямын луоз. Сыӵе адямиос, соос кыӵе ке но пенсие уг кошко. Сыӵе адямиос, кытын ке со, коть кытын со ужалоз, Вот али со Удмурт Кенешлэн почётный президент луыса ужа. И ведь со сыӵе адямиос, соос котьку но база луо, быдэс калыклы база, мон озьы шуысал. Валентин Кузьмичез ӟечкыланы элькунэн азьвыл но али кивалтӥсьёс вуизы. Котькудӥз понна Тубылов адӟем карымон тӧро. Кивалтон ӧрысь кемалась кошкиз ни ке но, али но визь-кенеш юасьёс уг кулэсмо. Ачиз Валентин Кузьмич эскере чакла политикаез, туала удмурт кивалтӥсьёс сярысь но сюлмаське. Образованноесь, дӥсьтӥсесь, визьмоесь, мон малпасько, улонын со сётозы умой инты, умой милемлы шумпотон. Шумпоттозы милемыз уже мӧйыосты. Нимысьтыз пусйыны кулэ, Валентин Кузьмич 90-тӥ аръёслэн кутсконаз кунамы огыр-бугыръяськонъёс вакытэ Вылӥ Кенешен кивалтӥз. Тодон-валанэз но быгатонлыкез юрттӥз солы секыт вакытэ кулэ законъёс кутыны. Туала Кун Кенешлы но Валентин Кузьмич инлык сётӥз. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос нылпиё семьяослы улонниосазы электроезъёссэс но гуръёссэс выльдыны юрттӥськозы. Ижкарысь Первомай ёросын «25 умой ужъёс» нимо акци мынэ. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя ёзэсысь электросетьысь ӧнерчиос туннэ юрттэтлы кулэяськись семьяосы вуылӥзы но быдэстоно ужъёслэсь быдӟалазэс дунъязы. Коркаосы но эскерон улсын ӧнерчиос валэктон уж но нуо. Рожковъёслэн семьязы укмыс нылпиоссы. Электроприборъёс трос луэмен розеткаос ӵыжало. Эскеремзы бере ӧнерчиос оскытӥзы: корка пушкысь электроезъёс ваньмыз выльдэмын луозы. Мукет семьялэн коркаез гурен шунтӥське. Гурзы вужмемын ни, тылпу потон ласянь кышкыт. Таезлы но семьялы матысь дыре юрттэт вуоз. Гурзэс воштозы. Акцилэн валтӥсь ужпумез — шудтэм учыръёсты палэнтон. Угось берло дыре Россиын тылпуосын трос нылпиос быризы. Арнянуналэ быдэс дуннеын сюресъёс вылын луэм шудтэм учыръёсын быремъёсты буре ваёзы. Туэ Удмуртиын авариосын 160 адями бырыны шедиз, ньылез со пӧлысь нылпиос. Быремъёсты буре ваён ортчиз Ижкарысь Свято-Михайловской соборын. Пиналъёс ужрадэ туспуктэмъёсын лыктӥзы, отын сюресъёс вылын туэ луэм шудтэм учыръёс пуктэмын. ДТП-осын ньыль пинал быриз. Ужрадэ нылпиос юнме кутэмын ӧвӧл. Та акция пыр соослэн сюлэмъёсазы йыгаськыны ужпум пуктӥм, шуо ГАИ-ысь ӧнерчиос. Угось кӧня ке дыр ортчыса соос но руль сьӧры пуксёзы. Пиналъёс али ик валаны кулэ: сюресъёс вылын янгышъёс берыктыны луонтэм ыштонъёсы вутто. Сюресъёс вылын быремъёсты буре ваёнъёс азьланьтӥсько. Арнянуналэ Свято-Михайловской соборын нимысьтыз служба ортчоз. Туннэ ляб адӟисьёслэн дунневыл нуналзы. Юнматэмын соослэн сюлмаськонъёссылы саклык висъян вылысь. Туннэ дунневылысь пӧртэм каръёсын ляб адӟисьёс понна ужрадъёс ортчыло. «Тӧдьы Поды» нимо праздник ортчиз Ижкарын но. Сое радъяз ляб адӟись егитъёслэн «Реактив» клубзылы. Ужрад ортчиз Россиысь ляб адӟисьёслэн огазеяськонзы кылдэм дырысен 90 ар но «Белая трость» движенилы 5 ар тырмонлы сӥзьыса. Егитъёс пӧртэм шудонъёс пыр возьматыны тыршизы: ляб адӟисьёс сыӵе ик адямиос. Шудонъёс пыр ик мылкыд карисьёс огдырлы асьсэды адӟисьтэмъёс интые пуктыны, соослэсь шугъяськонъёссэс шӧдыны быгатӥзы. Ӵуказе Сарапулын бадӟым удмурт шулдыръяськон ортчоз. Сӥземын со карын удмурт культурае дэмен огазеяськонлэн 30 ар тырмонэзлы. Праздник ортчоз «Электрон» культура дворецын. Нырысь ик луоз мастер-классъёс, табань пыжса сюдомы калыкъёсты. Вот, собере удмурт калык шудонъёсты шудомы калыкъёсын. Отын ик мукет залаз кылдытэмын луоз выставка, кибашлыослэн ужъёсыз, тани мынам ансамблись ик, «Выюись» ансамблись куинез, ньылез поттозы асьсэлэсь киужъёссэс. Таӵе иворъёс вайиз ужан арнялэн берпуметӥ нуналыз. Шутэтскон нуналъёсты пайдаё мед ортчозы. Ӟеч луэ.